drage gledalke in gledalci, smo v Sarajevu, v Olimpijskem muzeju sredi Sarajeva. Z menoj je Hadži Omer Spahić, ki je bil za časa olimpijade leta 1914 direktor oziroma glavni direktor za pripravo programa odprtja olimpijskih iger v Sarajevu in tudi seveda zaprtja olimpijskih iger v Sarajevu. Gospod Hadži Omer Spahić, Enver, kako ste bili izabrani na tu funkciju, ko vas je izabrao i kako je to sve izgledalo organizacija ovog svečanog otvaranja i zatvaranja, kako ste neke ljude pozvali da sudjeluju, kako ste dorekli da ima govor onaj ili onaj, da nosi onaj zastavu ili tako dalje. Ako možete sve to da ispričate, kako ste radili ta svoj posao? Mogu. Hvala na vašem interesovanju, a želim da kažem i hvala nebu da sam živio te godine moje mladosti i sada ću da se vratim malo unazad. 69. godina u Sarajevu se otvara centar Skenderija. I centar Skenderija ima objekat Doma omladine. A taj Dom omladine ima 5000 metara kvadratnih. I dok se Skenderija gradila i Dom omladine, ja sam išao da gledam kako se to gradi i napravio sam jedan program djelovanja Doma mladih. Odnesem taj program u direkciju Skenderije i nakon nekog vremena oni mene zovu i kažu: Envere, mi smo odlučili da ćeš ti biti direktor programa djelovanja Doma omladine. Ja nisam mogao vjerovati da se tako nešto lijepo može dogoditi. Dakle, 5000 metara kvadratnih, divni objekat, ja sada da organiziram programe djelovanja Doma mladih, ali u Sarajevu je tada bio vulkan pozitivnih energija i u prostoru likovnog djelovanja i poezije, književnosti i kad govorimo o muzici od Indeksa pa nadalje, otvorio sam vrata. Nakon nekoliko godina mi opet kažu: znaš, Envere, mi bi htjeli sada da ti budeš organizator programa gradske dvorane centra Skenderije. A gradska dvorana ima 5000 sjedišta i ja sam smislio da napravimo uvez. Sa jedne strane će poznati umjetnički ansambli da prave programe na sceni gradske dvorane, a sa druge strane sam povezao škole, fakultete, radne kolektive, da radnici, đači, studenti dolaze i da kolektivno gledaju te programe, dakle 5000 posjetilaca, a na sceni se događaju prelijepe stvari. Dakle, to su bila moja prva organizaciona iskustva i nakon toga čujem ja jednog dana Sarajevo dobilo kandidaturu za organizaciju Zimskih olimpijskih igara 84. Ja rekao kako je to lijepo. Ali i dogodilo se, generalni sekretar organizacionog komiteta olimpijskih igara Ahmed Karabegović jednog dana me zovne i kaže: Envere, mi smo odlučili od sutra ti si odgovorni organizator za realizaciju programa svečanog otvaranja i svečanog zatvaranja olimpijade. Jao, majko moja, pa to je ogroman posao, to je velika odgovornost, ali oni kažu tako je. Od tog trenutka sve što sam zamislio se ostvarilo.
ali se ostvarilo zahvaljujući sudjelovanju u tom procesu priprema programa svečanog otvaranja i svečanog zatvaranja olimpijskih igara divnih ličnosti koje su preuzele odgovornost. Reditelj programa je bio Aleksandar Jevđević, koreograf Slavko Pervan, kostimograf Vanja Popović, scenograf Kemal Hrustanović i tako dalje. Mogu da izgovaram ta divna imena. Formiran je fantastičan tim koji je uspio da organizaciju programa svečanog otvaranja i svečanog zatvaranja olimpijade dovede do najvišeg mogućeg nivoa. Ja sada kada odem na YouTube i upalim da pogledam malo te scene programa svečanog otvaranja i svečanog zatvaranja olimpijade, gotovo da ne mogu da vjerujem. To je bilo nadrealno, prelijepo, magično, fantastično. A kako ste birali ko će nastupiti u programu? Recimo, ko će praviti koreografiju, ko će praviti muziku, ko će praviti, ne znam šta sve dolazilo. Kako ste to odlučivali? Kakvi su bili kriteriji? Ja sam dobio apsolutno povjerenje direkcije olimpijade i ja sam bio taj koji je predlagao formiranje stručnog tima. A pošto sam već godinama radio u prostorima kulturne djelatnosti u Sarajevu, u ovoj našoj zemlji, znao sam ko je kompetentan, ko to može da napravi jako dobro i eto, tako se dogodilo da smo korak po korak formirali divan stručni tim koji je sa najvećom ljepotom ostvario ovaj program. Nije bilo nekih pritisaka iz politike da treba da bude, ne znam, da je pokriveno iz svih republika ili se gledalo na kvalitetu? Gledalo se samo na kvalitet, nikakvog pritiska nije bilo. Oni su meni dali apsolutno povjerenje. Ja što sam rekao da treba, sve je bilo urađeno. A kako ste se osjećali kad je Bojan Križaj imao govor, pa je se zbunio, nije znao kako da nastavi? Kako ste reagirali onda? Pa da vam kažem, to je bilo spontano, lijepo, simpatično, prekrasno. A kako ste doživjeli kad su se delile ove medalje olimpijske? Ja moram iskreno da vam kažem, ja sam dobio obavezu da budem organizator programa svečanog otvaranja i programa svečanog zatvaranja. Od programa svečanog otvaranja do programa svečanog zatvaranja bilo je jako malo dana. I kad smo uspjeli da na taj fantastičan način realiziramo program svečanog otvaranja olimpijade, ja sam se odmah sav usmjerio na organizaciju programa svečanog zatvaranja. Tako da ništa od olimpijade nisam vidio u Sarajevu. Aha, bili ste preokupirani sa time. Ali šta vam je u tom poslu, je možda izdvojiti neku stvar koja vas je najviše ovako dirnula? Pa evo, najviše, upravo sada gledam ovu sliku, najljepši trenutak olimpijade kada smo organizirali sveukupan taj program svečanog otvaranja i kada je Sanda Dubravčić uzela olimpijsku baklju, popela se uz tu našu piramidu i opalila olimpijski plamen. To je super. Ima još možda neke druga tačka da bi recimo izdvojili pored kad je opalila olimpijsku baklu, da uzmemo još jednu, pa još jednu, 3 stvari koje su vas ovako najviše dirnule. Vjerovatno je sve bilo ovako super. Teško da bi sada mogao da izdvojim bilo šta kao nešto specifično, ali mogu da kažem da je sveukupna atmosfera
organizacije 14. zimskih olimpijskih igara bila toliko nadrealno lijepa, toliko fantastična. Tako smo se mi osjećali divno, ponosno, dostojanstveno, kao da smo bili svi jedno biće koje se zagrli.